a ke le dumedišeng ka moka ka lebitso le maatla la morena Jesu Kriste wa Nazareta. Ke dumediše le nna ntate Mokoto, ke dumediše bohle ka moka ba berekišene ka yena. Hei, tšatši la lekgono bana bešo, re tlo bolela molaetša wa Modimo, re tlo gaša lentswe la Modimo metsotsonyana e se mekae. Hei, e ke bala kua go Koronika wa bobedi 18, o ithomana kwa mathomo o ya go fetša le yona. E bolela ka lentswe le le bolela le re go be go na le banna ba babedi e le Josafate e le Ahaba. Ahaba ke kgoši ya Israel. Hei, Josafate ke kgoši ya Juda. Jwale banna ba ile ge Josafate a ile kua a etetše kgoši ya Ahaba. Kgoši ya Ahaba a bolela le yena gore anke ba tšee tšhaba se sa bona ba se kopanye e be ntho e teng. Ahaba le yena a dumela. Ahaba o dumetše ka gobane e ba nyaka go hlasela motse wa kua Syria, motse wa kua Ramotho wa kua Syria, ba nyaka go ya go sahlela. Ei, jwale bana bešo, ge re bala lentswe la Modimo le tšwela pele le re banna ba ba ile ba kopanya ya ba ntho e one. Gomme ba ile ba kopantše tšhaba sa bona e le ntho e one, ba kwana ka lentswe le teng. Kgoši ya Ahaba a kopantša setšhaba sa ga, a kopantša baprofeta ka moka le dingaka le dirupe di atla kgorong ya mošate. Hei, o tseba kua kgorong ya mošate go be go hlakahlakane, go na le monna mo ba re ke Setedekia. Monna yo wa dirile dinaka tša pudi, a fela a hlaba mo fase ka tšona, a botša Ahaba re ka dinaka tše o tlo hlaba ba Syria o ba fediša. Ka moka dingaka tše le baprofeta ba ka moka ba ile ba ema ka ntšwe le teng, ba re o ka no ya kgoši, gomme Modimo ore o tla fela. Monna Josafate o ile a se kgotsofala, a botša Ahaba a re ga go sana le moprofeta mo mo Israel o re ka go botšiša morena ka yena na. Ahaba o ile a re ga mo fetola a re o gona, empa fela ke mo hloile, ke Mika mora wa Jemela. Hei, Josafate o ile a ra a wa kgoši, anke re rome ba tseta ba yo mmitša re tle re kgone go kwa mantšu a gagwe o rena ena o reng. Ke mo ile gore ke ile ge ke ikwa taba tše tša ntate Mokoto ka bona gore meboya ye ga e thome mo, meboya ye e tšwa kgole. Ka re aleluya, meboya ye e tšwa kgole, meboya ye e mefe ye e sa lokago e re gogelago mo re sa nyakeng. Aowa banna ba ile ba ba Roma ba ya ba bitša Mika ba ile ba sepela ba ntše ba le mo tseleng. Banna ba babedi kore nka no re ba seta ba ile ba botšiša Mika ba re no, a nkelela gago lentswe le lona le kgahle kgoši, gobane lentswe la gago ge le kgahla kgoši ke mo e le gore kgoši le yena o tla thaba. Mika o ile ga ba fetola a re Mika a re ke tla bolela se morena a mpotšago sona ore ke se bolela. Ka re Mika kore ka mantšu a mangwe o ra gore o ka se no bolela taba tše e le gore ga di tšwe go Modimo di tšwa go wena. Ka re bona matšatšing a bolekgono
go hlakahlakane batho ba bolela maaka ka leina la kore ga go tshwana le matsatsing a bologolo ge batho ba re ba romile ke modimo empa go se jwalo gobane morena modimo Jehova ena mmopi wa legodimo le lefase ga a bolele maaka. Banna ba le ge ba tsamaya le ena Mika ba le mo tseleng, Mika a ba fetola so Mika o ile a fihla kgorong ya mošate mo ga go itsego baporofeta le dingaka ba kgobokane kua kgorong ya mošate ba biditšwe. Mika a haba o ile ge Mika a fihla a haba a botsiša Mika a re ka ya kua motseng wa Ramothi wa Syria go lwa le ba Syria o re le se go ya na. Hey, Mika o ile a re o ka noya gore ge Mika a re o ka noya o ra gore o ba no ikhutša yena ke ge a haba a re ke kgopela o mpotše nnete leineng la morena. A haba ria a re ke kgopela gore Mika o mpotše nnete leineng la morena. Ke mo e le gore Mika o ile ga ke dutše ke lebeletše ke bona setšhaba sa Iseraele se phatlaletše le dithaba ka moka empa se hloka modiši e ra gore moetapele. Ke mo Mika a ilego a bolela seo a se bonago ka legodimong ka moya. Re bolela ka moya o galelago, moya o mokgethwa, moya wo o ile wa tsoša Jesu bakong e le moya o galelago wo Jesu Kriste a ile wa re ga ke tloga mo lefaseng ke tla le šia le moya o galelago. Sure. Ke nnete Mika moprofeta Mika o ile a re ge ke dutše ke lebeletše ka kgoro ya legodimo a re ke bona baroma ka moka ba jukulogile Jehova gomme modimo a botšiša gore na ke mang yeo a ka yago kua lefaseng go ya go foraforetša ga ba gore a bolao kua ntweng. Ke go o tšwelela moya o mongwe gaotlwa ka mokgwa re bolelago ntate Mokoto a fela a bolela ka moya gore ke moya o jwang, ke moya o tšwago kae. Hei, wa tseba moya wo o ile wa tšwelela wa re nna nka kgona. Modimo a o botšiša re jwang moya wo o ile wa re ke tla iphetoša moya wa maaka godimo wa baprofeta ba le ba haba ka moka ba bolele ntho. Hei, ke ga re modimo o reretše kotsi ke ge a haba a botša Josafata a kry-ago ke go boditše ka re monna o always ka dinako tsohle o mporofeta tšeo di sa lokago. Jwalo ke ge a haba a re tšea monna o le mo išeng kgolegong le mo nošeng metsi a mahloko gore ba mo sware gampe o ba go fihla bona ba boang teng e le shebeshebe. Ke ge Mika a re ge le ka boang teng e le shebeshebe gona morena o tlo ba a sa bolela ka nna. Ke ge go na le modimo ba re ke Stetekia morwa ka nana ke ge a tia Mika ka tlapa a re moya wa morena o tlo bo ntogile neng gomme wa bolela ka wena. Ke mo Mika a ile go a botša Stetekia ore tseba ore o tla di gopola mošang woo o tša mo tsela dikamora le dikamora o ta. Hei, ke nnete ge re belela taba ye re a kgona go bona legana jwa meboya ye ya maaka ye e tletše e timetša bana ba batho e fora bana ba batho.
empa batho ka gore se mohlomoko Bible e bolela gore go hloka knowledge one setšhaba se se hlokago knowledge se a timela ana difofu ke pedi di ka tsamaya tsela e teng di tšame di tlhatlhang ka o fela ga tsona jo wela ka lopeng na batho ba babedi ba ka sora tsela ba se ba kwana hei ke mo ke lo ka re ke lebeletse ke bona lentswe la modimo ka re morena ke kgopela maatla go wena maatla a bohlale ke kgopela bohlale fela ka re Solomon le ena a ile a kgopela bohlale o bontšha ge modimo o kgopetse bohlale wena o sa kgopela ditšhelete bohlale ke ntho ya mathomo tšeo ka moka tšohle ka moka di tla go šala morago ka baka la o kgopetse bohlale o fenya tšo tšohle gobane ge o na le bohlale o kgona go explaina o kgona go hlalosa ge motho a go bokiša o kgone o mo hlalosetša ka ge ntate Mokoto a kgonne modimo a mo fa bohlale a mo fa le bohlale jwa gore a kgone go re hlalosetša re kgone go kwešiša go tšwa go motho gore yena ana o a dumela goba ga a dumele na ka gobane mo lefaseng re ba fiti gone ešo mo lefaseng re ba fiti e ke bola lentsweng la Bible e re ba lehlogonolo ke ba ba hlorišwago gobane mmušo wa modimo ke wa bona ntate Mokoto fela a hlalosa a re nako ngwe a re a na ke mang a ka tlago ka bopaki gore sentse a khunamela yona meboya ye o re na ile ya mo fihliša mokae ka re nna go ya ka nna meboya ke mafa a amoga gore ba gofa ba go amoga ka baka la gore ge o sa dire seo bona ba se nyakago ba go tšeela se ba go fele go sona empa e se sa bona e le sa modimo ba se utswitše ba utswitše mpho ya gore ba go utswetša se le go sa gago ba boa ba go adima ba go amoga se le go sa ka baka la go hloka knowledge ka re bana bešo ba tseba ke le ge ke kwa taba tše ka kwa ke tumela gore modimo ka nnete o na le batho ba gago o ile ga a botša Elia kua a bolela Elia a tšhaba re morena go šetše nna fela moprofeta mo Iseraele modimo a re no modimo a tseba gore o na le batho ba gago ba bantšintši ba Elia ba sa tsebe gore modimo o na le batho ba gago ba a ba tsebago Jehova o tseba ba gago o tseba dinku tša gago hei ke bone tšatši le lengwe ke le kwa gae kwa Limpopo dipudi go bola ka dipudi o kgona go di hlatlela ka šakeng go kare o di hlatletše ka mo šakeng go a ba pudi e nngwe e le gore e ne wa motsena e ne o tsena ka phošo ka mo lešakeng la gago ka mo go le go dipudi tša gago wa tseba re pudi e ošego ka moka e tlo lala e sogola kore di hlaba di pataga tšame go bontšha gore ga se ya ka mo lešakeng nka re halleluja pudi eo a se ya ka mo šakeng ke ka baka leo dipudi tše e hlabago ka baka la gore a se ya ka mo šakeng ga o bone le mo mmušo wa modimo le mo mmušo o mobe ge o se wena wa mmušo wa bona ba ka tsole ba kwana le wena ka baka la gore bona ba tseba gore ba mo selekaneng se jwang wena ga o tsebe seo o no wela o me go wetse hei o tlo ba bothata ba be ba fetša nako ngwe ba go fora o dumela le wena o ba botša dipono tša gago ba di tšea ba di transfera kore ba di hlalosa ka tsela e wrong ka re Bible ya bolela kua go Mateo e re le bao ba tsebago nnete
mehleng e tlago ye re le go yona ba tlo go fora empa o tseba nnete wa ba šala morago baebele le ba ba tseba ka mokgwa batho ba betlogo ba dira maatla ka gona le ba ba tseba ba tlo forega ba latela meboya eno jale bana bešo taba tša mmušo wa magodimo ke tše thata tše nyaka gore o bala lentšu la modimo o le kwešiše ke sa le kua tabeng yela e rile ka nnete ge ba sepela banna ba le ba babedi e le go Josafate le Ahaba ge ba ya ga kua ntweng kgante kgoši ya Basiria e kgobokantše tšhaba sane re majira a yona re le se ka ba la hlabana le motho e ka ba ngwana gore mosadi ge e se kgoši ya Israele e le go Ahaba a le one kore mo go be go nyakaga kgoši ya Israele fela e le go Ahaba ba tseba ba ile ge ba bona Josafate batlhabani ba bangwe ba Baisiria ba moswadi ba re kotse ke Ahaba ba re ba morekiši ba ka gore no awa a se ena ba mo tlogela baebele e re botša gore go na le o moo ba ga swere lerumo la gago o rile ga le foša ga foša rumo lela le la hlaba Ahaba mo magateng kore mo gare ga pelo Ahaba o ile a lebana go ba go tla letšatši o ile a hlofa ga letšatši le dikelo ka baka la o ile ga ba fetša go mo hlaba ka rumo leo setšhaba sa Syria se sa phatlalala ka nnete monnola mme ka a bolela ka yena ba re ke Stedekia o ile a tsamaya a tsena le dikamera a utang se bana bešo se re bontšha gore ka nnete meboya e tlile ka maatla ka mokgwa e tlilo ka maatla ka gona e nyaka e fenywa ke thapelo le go e kokobetša le go dula o bala lentšu la modimo o rapela ge o bala lentšu la modimo o rapela o gotša mollo go bala lentšu la modimo ebile o rapela legolo le le tee ga le gotše mollo ke ra gore o swantše o fela o bala lentšu la modimo o rapela gobane modimo Jehova moya o galalago ga a palele ke seo ke rena batho fela re felago pelo monno mongwe re bala ko Deuteronomio o bantše a rapela le balapa la ga gago nkare kua go ditiro monna ebile ba mmitša ke Kornelio monna o ba rapela a rata le go neela a efa ba hlokago kore se segolo ke ge o ka fa motho o a hlokago a itshogolelang wa fela o mo neya ga a kgopela sukišana a kgopela bopi o mo tšhelela ke se Kriste a se bolela gore mohlang wa mafelo o tlo re botšiša a re ke be ke swere ke tlala gomme a se mphetša boja ke be ke apotše ke hlobotše gomme a se mphetše apaa o ra gore go neela go bohlokwa kore go fa ngwanene o mmona a soreketsa a kgopela wa se mokune wa mofa kore o swana le go o fele modimo kore yeo ke pelo ye o kwala batho ba bangwe bohloko tšatši le lengwe ke ile ke le ka mogae ke na le morodi yaka ke
ke ntse ke sula-suela ka mo jarateng ka ge nna ke le mo Atteridgeville gane jwale ke le mo Mokhukhung mara gae ke Limpopo jwalo ge ntse ke sula-suela mola ke na le morodi yaka hei gwane o ta mokgekolo mongwe ka re bentse re kete sa leforogo a fihla a dumediša morodi yaka a re kae ba ra wa re gona re e ke mmatamela rawa ke kgopela go bolela leola ka rawa go ke ngwana mme bolela le nna o ta kry-a thuso a ke gone o tseba rena o ba ntšhaba gore jwang ke kere o laka mme a re ke letse ke sa robala le bana ba letse ba sa ja e ke ne kgopela sukišana le mahlare le e ka ba botsonyana wa tseba ke le ka kwa pelo aka a ke gane ga ke bereke ga ke na selo ke latlhegetse ke mmereko mara ke ile ka mo fa se ke nago le sona sa mafelelo ka re pelo aka kore e be e tletse megogo o ka reng kalla le morodi aka pelo kore o le a hlomoga pelo a re mme o mokakaka a emelela sa lefokoso bana ba sa ja hei wa tseba bana bešo dirano tša sukiri le matlhare a ke nago le ona ka mo fa ka ke tla bona polane ka mo fa se ke nago le sona go lena bana ba banale ke ge a khunamela o se ka khunama ba se ka khunamela morana modimo a nnoša ke ga a leboga wa tseba taba yeo nka se tshole ka e lebala mo bophelong jwaka nka se tshole ka e lebala gana jwalo batho ba bangwe ba bapala ka batho ba bangwe ba ba hlokago mesebetsi ba ba tshepiša mara ba sa batse ba ba kgantšhetša ba lebala gore nwa mmereko wa o fele ke modimo ka lela matšatši o a fela bebele re ga go se se sa felego se a tlhola nka re halleluja bana bešo jwale bana bešo a re ba le lentswe la modimo thapelo ke mahala thapelo go rapela ke mahala ga e patedi se se jehova a re ke lefele fela le lena e fang fela a re ke lefele fela e fang fela kgatla ke le ntate mokoto a re motho o mongwe le mongwe o na le nalana a bolela ka nalana o bolela ka history motho o mongwe le mongwe o na le history ya boleeto la gago ore ya bophelo jwa gago jalo nna re leboga jehova ga kgonne go re ntšha ra tseba nnete ka ge Mateo 18:32 e re le tla tseba nnete empa ge e le nnete ke yona e tla go le phološa e tla tseba nnete ke be ke na le moruti o mongwe hei ke le ka fase ga gagwe bana ba modimo ke ya mo go yena a fela mpitša ke rara ntlo la modimo hei empa ge ke be ke mmotša nnete kore ke nagana gore o ba e tšea mara a tswela ka ntle a re ola o a gafa ke ya bona ke mmotša ke re mona tlogela go sepela tlogela go ya kua le kua ore o nyaka maatla ore o nyaka dipower o ya mo go sa lokang tlogela dilo tša morutong empa a se ka nkwešiša mafelelong gore o dule mo go nna a ke bone o tsa gore o dule jwa ge ke re ke ya mo founa ga a sa sola le dikgolo tšaka ge ke re ke ya mo founa ga a sa sola dikgolo tšaka ga ke tse gore ke mo dirileng awa ke ge ke tswela ka khutso ka re ke a tseba gore nnete e ya ba ga e rate ke mang kapa mang jalo gale jalo bana bešo ga go nna le mo ke kereka go ntse ka baka la re a ntšhitše ke be ke le ka fasaga ke le moruti gobane ka nnete go o biditšwe dipitšo tša rena ga di tshwane hei ga ke tsebe gore le nna mohlomong
ke taba gore ke be ke fela ke mo swantšhetša ka dipono ke bentse di dira ke mmotša ke re modimo o mpontšha selososo ke dumela gore o ba a sa rate mo pelo ya gago gore o ba a sa rate mara a tšhaba go mpotša jalo ke a dumela gore modimo tšatši le lengwe go tla loka o ka re halleluja bana bešo modimo o tseba nako gore ka leng la matšatši o tla mpha lefelo mo e re le gore tla rapela le bana ba modimo ga a palele ke seo mokoto o fela a bolela a re tshepang moya o galelago gobane ke yena a tsebago mo a re go re fitlhiša gona ke yena a tsebago o re tsebile re sa tse rebelega re le sa le ka gara dimpa tša bomore a re tseba fela ke ga a botša jeremia ke go tsebile o sa tsobela gore o tlo ba moprofeta wa ka nka re a leo bana bešo ntate o mongwe ke ile ke fihla mo Pretoria ka di-tour ka di-one ebele holiday a mfounela a re ke kole taba tša gago gore wena o ya kua na o bolela eng ke bolela ka motho e le gore ke bolela ka motho e le gore o tswa ka mo ZCC o bolela gore nna ke ba furile ke ba ekile nako ke sa le ka kua ke le ke mmotša ke re na ke le furile jwang a re gape taba tšeo o ya go dumelela kua a wa swanela ka re jwang ka baka la gore Kriste o boletše a re leswika le lengwe le ka tsolela a dula godimo ga le lengwe le lengwe le le tlo šuthišwa a re na ga o tšhabe gore na o tlagwa ke re no lehu le beilwe ka more fase re ba fete ge e le nako e tlabe le nako Jehova o a tseba le Stefano ba mmolaetše nnete a re morena ba swarela gobane ga ba tsebe se ba se dirago a re amogela moya wa ka jalo ka ge ke bolela ke re Mateo 5 ge re bala kwa go 10 ere ba lehlogonolo ke ba ba hloriswago gobane mmušo wa modimo ko wa bona madimone a tšhaba nnete bana bešo madimone a tšhaba nnete ka mokgwa madimone a tšhabago nnete ka gona ge o bolela ka ntlo la modimo a kwata a kwata go selekane le a ke selo nka e tlhalosa jwang ka baka la gore mmušo wa Satan Kriste o fentše koting a sefapano a re tsebang ke file maatla le godimo le lefase le ka atlase ga lefase a re ke file maatla a re tsamayang le gašeng evangeli le botšeng batho nnete yo a dumelago o tla phuma ka motho a tšatši la mafelelo o tla phuma ya sa dumelego o tla ya diheleng gobane evangeli ye e santše e gaše lefase ka moka le bao ba sa e tsebego e be ba fihlela e tlo re mola baebele e tlhalosa gore e tlo re mola e fihletse batho ka moka halleluja e tla re mola e fihletse batho ka moka ya ba gona go tla go felo jwa lefase empa e bolela gore e tlo re Kriste ga a boa ka ga a boletša re ka mokgoleng ponago ke sepela gago ke tlo boa ka go e bolela gore e tla re ga a boa go tlo ba le dimaka kwa le kua go tlo ba sengwe se se diragalang ke mmatlogore gore e bolela batho ba tlo ba sala gone ba sa phela e
e tlo re ge a bona Kreste a bua batho ba tlo ba lla ba gololo ka ge wa sa dumela Bible e bolela e tla swana le mahlangon ya ge Noa a ba bolela ka metsi furu ka haleluya wa tseba ntate mokoto re a go leboga gore Modimo nke a go šofatše a re dula re na le wena sontaga e nngwe le nngwe ka baka la gore tabatše re be re sa tsebe selo kore re be re ka gare ga ntlo ya leswiso batho ba re tseletše ba re fora wa tseba ke gopola nako ke sa le moprofeta kore ke profeta ke sa teko mara ke dipotšiša gore mara go a kgonagala gore o profete o sa teko ke moya o jwang mara ba makatša moya o ka ge ntote mokota fela gore a re o maatla le motho o ka mmolaya kore o dira bana bešo lefatsheng go boima go bothata a re beng lentšu la Modimo a re rapeleng a seka ba ra etebala re le bana ba Modimo re tshepe moya o galelelang a re o tshepeng ke a leboga the radio change ke a leboga the radio change wa tseba ke dula ke thabile evangedi ke bose jwalo ka dinosi ka mamato a dinosi e bose ka kudu wa tseba nke re ka e swara ra e goramela Kriste o fela bolela le kang go tsena ka tsela e pitlaganeng gobane e phataletšego e ya diheleng e re iša moo go sa nyakegeng nka re haleluya bana bešo a re rapeleng bao re senago mebereko re sa berekego Modimo ka lena matšatši o tla re araba jwale ka ge a kgonne o araba ba bang Modimo ga a hlaole motho Modimo o lebelela ka gara dipelo tša rena Modimo ga a kgetholle ke se Petro sa gore a ile go a se bolela a re ke bone gore Modimo ga a kgetholle motho ga a lebelele gore kweno wa lehlobo lefe kwena mozuru kwena mosotho re kwena Modimo o lebelela ka rapela ka moka re bopile ka sešontšho sa gago Modimo ga kgetholle motho o kgetha tše di nyatšegilego nka re haleluya bana bešo Modimo ga kgetholle motho a re tshepeng a re dumeleng le ge go le boima le ge go le go thata se sa fele go se a tlhoka go na le dinako tše boima go na le dinako tša lethabo go na le dinako tša dillo moledi o da se sengwe le se sengwe se na le nako ya sona a re dumeleng re tlogeleng go ya kua le kua re nyaka seporofeto maphelong a rena gobane Modimo e le go moya o galelago o ka gare ga gago o tla go araba Modimo moya o galelago o tla go araba ngwanešo ge o ka no wa mo tshepa tlogelang go tshepa baporofeta ba tlilego ba ba makaba ba ba lentšhitšago ditšhelete ba bantši ba lahlegetšwe ba bantši ba lahlegetše ke metse ba thubegetše ke metse ka taba ya baporofeta ba re bona ba romile ke Modimo ba ba dirago
mehlolo ye sa pušagalego o hwetša ntate wa lelapa a apere sutu a pshikologa fase e le ona moya o re sa tsebe go tswa empa batho ba tia matsogo ba nagana gore ke moya wa modimo na moya wa modimo ka dira dilo tse sone ba e kgogomoša ba ba reta ba ba bitse ka maina mana a re tshepeng gobane mo re ba fete bona ba tseba ntata go bona go a ba romileng hei ba bangwe jalo le lerato la modimo a ba sana le lona ba kole bohloko ba boela majwaleng ba banwa majwala gore ba re ba e kgothatša jwala gore boela lefase go dilo tše dilo tse ka seke ja go tswela motlhong sa mathomo leboga ge modimo a go phološa o kwešiša o tseba nnete gobane nnete e tla go phološa hei ke a le leboga bana ba modimo ba le kgonne go ba le nna letšatši le lekgono le tla re ge nako e dumela ra boa re gape re kopana gape re tlo bolela evangeli re tlo gaša evangeli gore mang le mang mo a le gona a kgone go tseba gore na o latela mang o rapela mang hei nka halleluja bana bešo mo gohle le gona ka moka yo a le dumedišago ke ena ntate Thobejane le go pastor Thobejane go tswa ka Limpopo ke re bana bešo ke le leboga ka moka ba le tlo go kgona go thetša moya o kere modimo ke a ka ba le lena a le fodiša malwetši a le thoba dipelo tše di kole go bohloko la tseba nnete ka re nnete ke yona e tla gore phološa nka re halleluja shalom shalom go ba gape re kopana gape